Ay, dugong. Where's the dugong? Sanders! Butete. Okay, sabi ko ito. Where? Patite! Ah, patite? Butiti. Laki oh. O yan, nagtatumbling pa siya. Ang galing. Shark yan eh. Baby shark? Oo. O, Daniel. Patay na! It's not patay, Kobe. Ay, saan shark yun? Oy, Kobe. Where's dugong? Titu. Titu. Nande? Ikaw yung mamato sa Big shark, oh. Ha? Kobe, paano ka mag-swim? Kami. Laki oh. Yung pitik-pitete. Paano ka mag-swim? Yung yun. Ayun, laki. Ipagi ba yan? There's the shark. Oh, ganda. Ito, marami din pala pag lumalangoy sila. Ayun, butete, Kobe, oh! Butete. Saan? Ayun, oh. Hindi oh. Yeah. Nag-fish baby oh. Where? Diyan, dami nila dun, di, ah. Lalaki na Kaya nila, lalaki no? niya. Abu-abu. Saan abu-abu? Dito, big fish oh. Pating. Lapu-lapu. Ati! Yan o! I see it! Where? Ayan! Anong pangalan yan? Satu. Ha? Satu. Shark. Diyan, ang dami nila, oh. Sunod-sunod na yung isda na yan. Oo, no? Hindi sila nagkiiba na. Ay, nandun na yung malaki yung lumipat na. Ay, nandun pa rin. Iba ulit yon. Iba yan, oh. Aman! Doon na ulit. Ayun, laki.